Bonjour. Mo prezant mo'mem, mo Dokter Mahaprakash Ramaran du Centre Médical du Docteur Deep Ramboran. Mo'nn fer sa trwaziem video la, sirtou pou donn ou bann pwin datak kont sa viris la. Pa selman pou protez nou kont sa viris la, me osi kouma nou kapav atak li e detrir li. Mo finn prepar enn tex pou ki mo pa bliye nanye de seki inportan. Osi, mo pou koz lantman pou ki ou bien konpran vreman tou. E mo pou demann zot a sak fwa, a sak etap, ki zot itiliz zot lozik. Donk, mo'nn desid pou fer sa trwaziem video la, sirtou parski li'nn vinn tre irzan pou nou kone kouma efektivman konbat sa viris la, avan ki li fini anvayir nou dan tou kwin nou pei. Parski si sa arive, li pou lerla tro tar. Donk, dan sa trwaziem video la, mo pou koz lor kouma protez nou kont sa viris la. Dezieman, kouma nou kapav atak sa viris la e detrir li. Trwazieman, kouma kapav eliminn sa viris la pou toultan. Dabor, nou bizin sitie nou. Sa ki pe ariv nou an se moman, se tou sinpleman enn trwaziem ger mondial. Nou finn konn enn premier e deziem ger mondial, kot, pou rezime, dimoun finn touy dimoun. Asterla, li enn trwaziem ger mondial ant dimoun ek lanatir. Lanatir, so reprezantan isi, se enn viris. E dimoun, so reprezantan, se tou limanite, san eksepsion. Kan ti ena deziem ek trwaziem ger mondial, e dayer pa selman sa de lager la, me tou lager ki dimoun finn kree pou touy zot ant zot, dimoun ti divize e kadav ti pe anpile, e lanatir ti pe observe san rien dir. Avan mo rant dan detay, proteksion ek atak. Dan ninport ki lager, kouma mo'nn fek dir, nou bizin konn dabor nou lennmi, so lafors ek so bann febles. Lennmi la isi, se lanatir, sou form enn viris, kouma mo'nn fek dir, ek limanite, setadir se enn lanatir kont limanite. Me eski lanatir li vreman enn ennmi de limanite? Biensir ke non. Me si li pa nou lennmi, kifer li pe atak nou? Se la ki zot bizin bien konpran. Les mo explik zot, me ekout bien. Ou kapav pa dakor ar mwa, me omwin reflesi lor la e itiliz zot lozik. Mo pou explik sa par enn exanp. Imazine ou fer parti enn lekip foutbol. Me selman dan lekip la, ou pa pe ekout personn. Ou pe fer tou par ou prop latet, malgre ki ou kapitenn finn dir ou plizier fwa, aret fer par ou prop latet. Enn lekip sa, nou bizin travay ansam, dan larmoni, pou ki nou lekip res for. Me ou insiste e ou kontign pa ekout kapitenn la. E tou match ki pe zwe, ou lekip pe perdi par ou fot. A se moman la, ki kapitenn la bizin deside pou protez lekip la? Mo les ou 5 segonn pou reflesi lor la, e mo espere repons la vinn otomatikman dan ou latet. Donk, li tre sinp. Kapitenn la pou bizin met ou deor depi dan lekip la, pou ki lekip la kapav progrese. Anfet, par ou prop konportman, ou'nn fer tou pou met oumem deor. Kapitenn la pa move, li. Ena apel sa efe boomerang. Setadir, ou'nn pey ou prop betiz. Mintnan, nou revinn lor le konba ant lanatir, reprezante par enn viris, kont lansam de limanite. Lanatir isi, se kapitenn lekip la. E limanite, se sa zwer rekalsitran la. Bann lezot zwer dan sa lekip la, se tou bann lezot espes ki existe lor sa later la, inklian tou bann zanimo ek tou bann plant. E lanatir konsider tou lespes ki ena lor later parey. Li pa konsider dimoun ni siperyer ki bann zanimo, ni siperyer ki bann plant. An dot mo, sa zwer lekip rekalsitran la, li pa ni inferyer, ni siperyer ki bann lezot zwer sa lekip la. E limanite, se sa zwer rekalsitran la. Li finn koloniz later, koumadir later la pou li sa. Li pe detrir bann lezot espes. Li pe touy zanimo par plezir ou par sovazri. Li pe intoxik bann plant avek pestisid e ot. Li pe detrir bann lafore. Li pe detrir tou nou lespas avek tou kalite polision, etsetera, etsetera. E sa, malgre lanatir pe avertir li enn kantite de fwa, pa pou fer, pou pa fer koumsa. Donk, kapitenn lekip la, setadir lanatir, get sa, ki li pou fer avek sa zwer rekalsitran la, setadir avek limanite. Ankor enn fwa, mo les zot 5 segonn pou reflesi lor la, e ankor enn fwa, mo espere repons la vinn otomatikman dan zot latet. Donk, lanatir dir bizin met sa zwer rekalsitran la deor, setadir met bann imin deor, pou ki later kapav progrese. Anfet, dimoun, par so prop konportman, pe fer tou pou met limem deor depi lor sa later la. Kapitenn la, setadir lanatir, li pa move li. Ankor enn fwa, ena apel sa efe boomerang, setadir ou pe pey ou prop betiz. E an 2020, lanatir finn bizin anvway nou so viris pou eliminn nou. Nou pa bizin bliye ki ti ariv bann dinozor, ki ti pe tro fer lor later. Mintnan ki lager la finn fini koumanse, nou bizin examinn sa viris la, so bann lafors ek so bann febles. So lafors, premierman, se ke sa viris la, li enn viris iper intelizan. Li servi tou kalite stratezi de ger pou mie atak nou. Parmi so bann stratezi la, ena, enn, li enn viris tre kontazie, plis ki lagrip abitiel. Deziem, si ou anvi badinn ar li, li, li pa pou badinn ar ou. Trwaziem, si ou pena zarm, li pa pou ena pitie pou ou, li pou touy ou toutswit. Katriemman, li atak ou dan ou ledo, san prevenir ou. Sinkiemman, li degize, li vinn kouma espion. Siziemman, si ou'nn gagn enn zarm kont enn so bann zarm, li sanz tre vit so zarm, kont lakel ou pankor ena zarm. Setiemman, li servi nou prop lafors pou touy nou. E witiemman, li'nn gagn lord pou fer so travay bien, san okenn pitie pou nou. So febles aster. So febles, se ke fode li servi nou pou li gagn so lafors. Li kouma judo ek karate. Si ou rod fer judo ar li, li atrap ou, li gagn so lafors. Me si ou fer karate ar li, ou kit ou distans ar li, li pou feb. Donk, kit distans, vedir laprevansion. Met bon mask touletan dan landrwa piblik. Pou dir zot, yer, mo pe obzerv enn polisie dan enn sipermarse. Li ti pe sirvey dimoun ki pe fer lake pou rant dan sipermarse la. Antretan, li pe koz koze ar dimoun e li pe riy riye, dans danse. E li pe zwe zwe ar so mask. Li pe bes li anba so nene, li pe remont li, epi li pe rebes li. Koumadir, kouma li ena iniform lapolis la, li panse li vinn enn siper-ero e viris la pou per li. E anmemtan, anplis ki li pe donn move exanp, bann dimoun avek ki li pe koze la, pe mari apresie li. Me sa ki li pa kone, se ki sa viris la pe obzerv li, pe get so pwin feb, e a tout ouvertir, viris la atak li, kouma dan zido. Lerla, li a riy riye, dans danse dan so tom. Donk, mo ankor enn fwa insiste lor prevansion. Pa les ouvertir pou ki viris la atak ou. Si ena dimoun ki pa finn ankor tre bien konpran sa, silvouple, reget mo premie video otan de fwa ki bizin. Mintnan, si ou finn les ouvertir e viris la finn atak ou, ki bizin fer aster? Nou pou get trwa kategori dimoun dan sa ka la. Premie kategori, dimoun ki dan kategori vilnerab. Reget mo deziem video, si bizin, pou kone ki sa bann dimoun vilnerab la. Sa bann dimoun la, samem sa bann solda ki al lager lor fron san zarm, kan anfet, zot ti bizin res dan zot lakaz. Viris la pou touy 50 a 90 poursan dan zot. Deziem kategori, dimoun la ena zarm, me so zarm inn fer ar fer blan. Dan sa ka la, li pou bizin ranfors so zarm. Inpe apre, mo pou dir kouma ranfors sa zarm la. Trwaziem kategori, dimoun la ena zarm, e so zarm inn fer an asie. Sa bann dimoun la, zot fer karate. E enn sel kout priz, viris la mor sek. Sa bann dimoun la osi, zot pou bizin sistematikman, de tout fason, ranfors zot zarm, parski an premie lie, zot pa mem kone si zot zarm an lasie ou pa. Mintnan, ki zarm ki mo pe koze la? Sa zarm la, mo sir ou finn fini konpran, se enn sistem ki nou lekor ena pou defann noumem an ka datak par sa viris la. Pa selman viris, me bakteri e ot. Apel sa nou sistem iminiter. Si nou sistem iminiter ti ena so lafors a 100 poursan, zame, mo bien dir zame, okenn viris ou bakteri ti pou kapav atak nou. Enn sistem iminiter a 100 poursan so lafors, se enn karateka 12em dan. Me malerezman, 12em dan karateka an 2020 nepli ena. Pli bon bat lor 7em, 8em dan. Azordi, lafors sistem iminiter kot dimoun, an mwayenn, ekout bien, 20 poursan, pa plis. Donk, kouma nou pou fer pou ranforsi nou sistem iminiter? Sel zarm natirel ki nou ena kont sa viris la. Premierman, nou bizin kone kifer nou sistem iminiter, li selman a 20 poursan e non a 100 poursan. Pou explik sa, les nou gete dabor kouma dimoun gagn enn sistem iminiter a 100 poursan, avan ki li bese pou vinn 20 poursan selman. Lafors sistem iminiter enn dimoun, li vinn lor sa ki li met dan so lestoma. An enn mo, si nou met pwazon dan nou lestoma, nou sistem iminiter pou feb. E si nou met dan nou lestoma saki lanatir finn ofer nou lor enn plato, nou sistem iminiter pou tre for. Lanatir finn ofer nou gratwitman enn diversite de frwi e de plant. E bann ingredian ki ena dan sa bann frwi ek legim la, sou zot form natirel, lanatir finn kalkil sa avek enn presizion extraordiner pou ki nou sistem iminiter pou le pli for posib. Me, dimoun, ankor enn fwa, finn krwar ki li pli malin ki lanatir pou bann rezon inikman finansie. Li finn intoxik sa bann frwi la ek sa bann legim la avek tou kalite pwazon, pestisid, erbisid e ot. E anmemtan, li pe touy tou bann insek ki lanatir finn met la zisteman pou le bienet sa bann plant la, samem ki nou apel balansman de lanatir. Donk, bann plant ki lanatir finn donn nou gratwitman, dimoun pe anpwazonn sa bann plant la, ek li pe vann zot ek so pwazon pou nou manze apre. Sa bann pwazon la, pestisid, erbisid, etsetera, samem ki peti a peti, depi nou nesans, pe detrir nou sistem iminiter. E toulezour, pe zet de tonn e de tonn sa bann pwazon la lor nou bann frwi ek legim. Pa parski pestisid ek erbisid la pa vizib, ki li pa dan nou bann frwi ek legim. Toukom pa parski viris la pa vizib, ki li pa otour de nou. Si dime enn lalwa sorti ki dir tou planter bizin, apartir de mintnan, met enn koloran natirel, ki donk pa danzere, me ki les bann tas rouz lor bann plant la, kan met sa koloran la dan pestisid. Ou al bazar, ou trouv frwi ek legim avek bann tas rouz. Eski ou pou aste sa bann frwi ek legim la? Kitfwa donn ou li gratis, ou pa pou pran. Pourtan, samem toulezour ou pe aste, ou pe manze. E apre ou pe trouv drol kifer ou pe gagn tou kalite maladi, diabet, ipertansion, kanser, maladi oto-iminn e ot. Enn dimoun, li kouma enn lasemine. Kan lasemine la nef, li tir bien. Me avek letan, lasemine la ramas lakras. E li koumans toufe, e li tir de mwin an mwin bien. Enn dimoun, li parey. Li ramas tigit par tigit pestisid, erbisid, etsetera dan so lekor. E apre, so sistem iminiter afebli net. E li ramas tou kalite maladi kronik. Me pa selman pestisid ek erbisid ki dimoun ramase kom pwazon. Me ena osi tou bann prodwi ki ou itilize pou netwaye, dantifris, sanpwin, sandal moustik, spre pou touy insek, polision atmosferik, sirtou par sa bann tonn lesans ki loto, kamion ek bis brile par zour. San oubliye bann dimoun ki kontan pran tou kalite medikaman sintetik, simik, ki pa indispansab. Donk, tou sa bann pwazon la detrir nou sistem iminiter konpletman, ziska ki so lafors desann ziska 20% an fin de vi. E se avek enn sistem iminiter koumsa ki ou le konbat sa viris la? Pena sekre. Si sistem iminiter feb, viris la pou touy nou. Me si ou sistem iminiter for, se ou ki pou touy viris la, si viris la finn gagn rant dan ou. Donk, Ki bizin fer pou nou ranforsi nou zarm kont sa viris la? Mo krwar ou finn konpran ki bizin fer. Ala lalis ki bizin fer. Nimero 1, aret manz fri ek legim ranpli ek pwazon. Samem sa bann fri ek legim ki ena tas rouz lor zot la, kouma mo fek explike. Aret servi prodwi netwayaz, netway inikman avek delo. Aret servi sandal moustik ek spre pou touy insek. Aret servi shanpwin ek dantifris toksik. Aret servi mikroonn. Li sokan, me li vre. Aret servi resipian an aliminiom ou ot metal. Aret fer fritir kot sa delwil ki'nn sofe a 200 degre la fini vinn enn pwazon pou lekor. Aret fer barbeki kot manze brile e ou manz sa apre. Aret manz nouritir ki'nn proses, rafine, ou kot zot finn razout bann koloran, konservater e ot. Servi dan lideal pou kwizine resipian an pier natirel. Fer steam cooking olie detrir manze avek lasaler tro elve, kot tou bann bon ingredian fini detrir. Nimero 12, si ou kapav rant vezetarien, li pou bon. Sinon, pa manz sa bann poule ki vande la, ranpli ar ormonn e ki pe koz obezite ek balansman ormonal, sirtou kot bann zenn fi, avek boukou ki pe vinn steril, reg iregilie, etsetera. Si ou anvi manz poule, manz selman poule lakour. Nimero 13, disik ek disel, diminie o maximum. Nimero 14, fer juicing avek melanz de fri ek legim san pestisid, de preferans avek fri ek legim ki ena dan ou prop lakour, ou lakour ou vwazin. Nimero 15, manz fri ek legim kot kapav le plis kri posib. Nimero 16, pa manz toultan mem manze, balans ou manze. Nimero 17, manz manze fre, pa manz manze ki'nn gard kelke zour dan frizider. Nimero 18, manz fri ek legim fre. Nimero 19, pa pran sipleman kan pa neseser. E kan ou pran zot, pran selman sa ki natirel, pa sa ki sintetik. Nimero 20, pa pran medikaman bonavini. Pran medikaman selman kan strikteman neseser ou indispansab. Nimero 21, pran probiotics pou restor ou bann bon bakteri ki ena dan ou lintestin. Nimero 22, fer dezintoxikasion ou lekor antie omwin enn fwa tou le 2 zan. Nimero 23, pa fim sigaret ek sisa. Nimero 24, pa bwar lalkol ek bann lezot bwason toksik. Nimero 25, pa servi ou telefonn kot ou zorey, servi iPhone. Nimero 26, aret servi wifi abizivman. Tegn ou wifi kan ou al dormi aswar. Nimero 27, dormi omwin 6 a 8 er par zour. Nimero 28, pou prevansion korona, pran zinzam ver, limon, lay e ot. Nimero 29, pran osi dimiel san toksinn ek vitaminn C natirel, zoranz, bergamot, etsetera. Nimero 30, pou dimoun ki konn Reiki, fer Reiki regilierman. Nimero 31, pou dimoun ki strese, aprann fer meditasion. Nimero 32, aprann fer respirasion profond, kouma dan yoga. Nimero 33, fer lexersis modere, 1 er tan, trwa fwa par semenn. Dan sa 33 eleman ki mo finn donn ou la, si ou reisi gradielman, mo pa dir ou fer tou enn sel zour, si ou reisi gradielman met tou sa an plas dan enn dele de 3 mwa, ou sistem iminiter pou grinpe an fles e li pou vinn tre fasil pou touy sa viris la si li rant dan ou lekor. Donk, pou rezime, Manz selman natirel, kouma lanatir finn ofer nou lor enn plato. Pa aval ou respir pwazon. Manz frwi ek legim leplis kri posib. Pa manz manze proses, brile, rasi. Pa de fast food, pa de gato pima, samousa e ot ki sorti dan bazar. Fer lexersis regilie e diminie ou stres. Mintenan, kouma konbat sa viris la a lon term? Sa, mo demann ou pou reflesir lor la e aplik li. Pou sela, nou bizin adousir lanatir so koler. Vwala kouma. Nimero 1. Ena wit pwin. Nimero 1. Aprann, pardon, aret eprouv plezir kan ou prosin gagn maler. Nimero 2, aprann pardone. Nimero 3, aprann kontan ou prosin. Nimero 4, pa maltret ou touy zanimo. Nimero 5, pa maltret ou detrir plant. Pa bliye, san plant, pa ti pou ena dimoun lor later. Nimero 6, pa intoksik lanatir avek tou kalite zafer. Nimero 7, konbat tou bann move aksion otour de ou. Nimero 8, fer bonn aksion avek omwin enn bonn aksion par zour. Li pou fer ou 365 bonn aksion par an. Mintenan, mo trouv boukou dimoun pe fer lapriyer pou aret korona. Zot pe dimann Bondie fer lanatir donn nou enn sans. Be li pa mars koumsa sa. Li kouma sa zwer foutbol ki rekalsitran la. Li kapav priye Bondie komie li anvi pou fer kapitenn la pa met li deor depi dan lekip la. Me si sa zwer la pa sanz so konportman, eski so lapriyer pou servi li kiksoz? Parey isi, lapriyer tousel, li pa ase. Ou pou bizin sanz ou konportman e met an pratik sa ki mo fek dir. Sirtou fer enn bonn aksion par zour. Mintenan, enn bonn aksion, se pa enn bonn aksion a oumem, me enn bonn aksion anver ou prosin, mem si ou pa konn dimoun la. Mo donn ou lagaranti ki si ou met tou sa bann eleman ki mo'nn dir la an pratik, peti a peti, okenn viris zame pou kapav tous ou bout ou nene. Parski ou sistem iminiter pou vinn telman for ki ou pou protez ou pou toultan. Pou termine, mo pas enn ti revi lor sa ki pe pase aktielman. Aktielman, ena boukou pasian avek lezot maladi, ki ena lezot maladi, ki pe neglize. Swa malad la pe per pou al lopital, swa lopital mem pe ranvway zot konsiltasion ou bann operasion. Ankor pli grav, se bann nouvo pasian ki ena kanser, pa pe fer zot tretman. Koumadir kanser la pou atann li. Mo demann bann dimoun ki malad, kontakte zot medsin lor telefonn e gagn instriksion par rapor a zot bann tretman. Sinon, dan zot pe per pou mor de korona, zot kapav asterla mor de zot maladi zot ti ena avan, par mank de swin ou par neglizans medikal. Osi, ekout bien sa, aktielman, pe fer, mo krwar, apepre 500 a 600 tes par zour. E pe trouv enn, de nouvo ka par zour. Si kontign fer koumsa, biento Moris antie pou fini infekte. Mo ti dir dan mo premie video ki bizin fer tes a gran esel de tout lapopilasion e pli vit ki posib. Servi nou lozik inpe. Si lor 500 tes ki pe fer par zour pe gagn mem de ka an mwayenn, Si nou get sa lor tou enn popilasion de 1 300 000 dimoun, komie dimoun infekte pou ena? Pou ena 1 300 000 divize par 500 tes, miltipliye par de. E sa donn nou 5200 dimoun infekte. Donk, sak fwa ki donn nou enn sif, nou bizin miltipliye li par 2600. Savedir ki, si dir ou ena de nouvo ka par zour, savedir ki an realite ena 5198 ka ki pa ankor fer tes ar zot, me ki infekte. E le danze ladan, se ki kom laplipar ladan pa mem kone ki zot infekte, zot pe antretan infekte lezot dimoun. E dapre mo kalkil, ena omwin aktielman 50 000 dimoun infekte aktielman a Moris. Donk, li'nn vinn extrememan irzan ki fer tes a grann esel de tou lapopilasion a Moris. E get bien mo labous, e pli vit ki posib. Mo terminn isi, mo espere ki ou finn konpran lesansiel sa mesaz la. Dan le ka kontrer, reget sa video la otan de fwa ki neseser, parski li tre inportan ki ou protez ou e ki ou protez anmemtan bann lezot dimoun. Mo demann ou osi an esanz ki ou partaz sa video la a ou bann kamarad, pou ki sa mesaz tre inportan la pou ekoute par enn maximum dimoun, dan zot prop intere, dan lintere tou dimoun. E si ou ena kiksoz ki ou touzour pa finn konpran, ou si ou ena kestion pou lekel mo pa finn ankor donn repons dan mo trwa video, ou kapav san ezitasion apel mwa lor mo portab o 5889 63 65, kouma boukou dimoun pe fer. Mo kapav osi anvoy ou enn kopi sa text la an PDF, si li mie pou ou, sirtou pou video nimero 3, kot ena enn lalis bann zafer ki bizin fer pou remont ou sistem iminiter. Mo pou koz dan mo katriem video lor kouma bizin fer enn vre konfinnman. Sa ki pe pase aktielman, se vreman danzere. Se pa enn konfinnman ki pe fer aktielman. Dezieman, kouma fer ouvertir bann